Hello, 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 praise God. Thank you, Lord. Ha? Yes, hello. Good afternoon. Kada kay amin, kablaawan da kayo tinapatag, nganagan ni apatay yung Hesus Kristo. Praise God, our Almighty God and Savior, our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Kata kablaawan na kayo dita kakabsat dita sa Saig Daking San Gabriel La Union, care of Pastor Harrison. Gyama kami ti panaka damag may nga una panaka kita mi kadagiti comments you, greetings you nga da kayo kat ito tuloy yung agbuybuya subaybay iti nga live stream ministry. Kat sapila ko Madam Maria Pasyan. pasyan na dahil anak tayo kat nga in pakararag yung na hospital iti dito na palabas ng aldaw kat sapila ko mata na siya atan mawdaydayaw iti Dios kat kablaawan da kayo itatuloy tayo nga ikararag dagiti masakit nga membrot pamilya tayo kat gapot at Diyos tayo iso ti kayong baga na kamang kan mga gas tayo. Kastama dita San Felipe Church, Binalonan, Pangasinan, care of Pastor J. Obligasyon. Gyamang kami kakabsat, di pa panagtestismonyo yung agbuybuya kayo itiray ito yung mga live stream ministry tayo kat praise God ito no bigat adda kami to kada kayo palubos ti Apo to join you in celebrating your 66th church anniversary. Amen. Manaydayaw ti Dios. Praise And the we are Lord. excited to see you all. Hallelujah. Amen. Kastamad nga kadagiti employees, the local government unit of Season Pangasinan, care of Mayor Danny Uy. We are very happy to know that you are watching and following this live ministry. Thank you so much for your for following us. Yes, Always, and God bless you all. Hallelujah. And of course, to all our local churches members here in the Philippines, kan kadagiti kakabsat tayo kan Kristo around the globe who are joining us always in this live stream ministry. Kablaawan da kayo nga pada-pada itinapateg nganagan niya po tayo nga si Kristo. Hallelujah. Karagyaman tayo tiray ito manan nga gundaway ngayon ti Apo tapno ti kasta. Hallelujah. Ag may sa tayo nga mangidayaw nga ato mangitanog itinapateg nga nagana kantaan tayo man kanta ko na thank you Lord for saving my soul. Hallelujah. Praise God. Kahit mapantay ito ti panagkararaw. Thank you Lord for saving my soul. Thank you Lord for making me whole. Praise God. Thank you Lord for giving to me Yes, Lord. Thy grace, salvation, so rich and free. Hallelujah, thank you, Lord. Thank you, Lord, for saving my soul. Hallelujah. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me Thy great salvation, so rich and free. Hallelujah. Dayawan tayo ti Diyos. Hallelujah. Maray dayaw ka, O Diyos. Bless your name, O Lord. Hallelujah. Bless your name. Maray dayaw ka, Thank you, Apo. Lord. Oh yes, O God. Pwede, Ipilay tinga Apo. ka nito.
Nagyaman May kami, Apo Diyos, ita trono ti parawar mo, tapno na may Yes, praise nakadayawan. God. Pagyaman, ano Diyos, oh God, ti parangisalakan mo, oh When Diyos, ka na po. kami. Oh, hallelujah. Nakal, Apo Diyos, oh God. Thank you, Lord. Nagtawag, grasya kan parawar mo, oh Diyos, Yes, oh praise God. God. Panangisalakan mo kan panangbalbalin mo karagiti biyag mi. When po. Thank you, Lord. O repay, ti panangayawan mo kada kami ti makalawas sa Diyos sa Praise God. God. Ti pananggagas mo karagiti masakit mi, Apo. Aray, maraydayak ka kat adtoy nga, Apo, nga Yes. na orno-ornong kami manan iti daytoy nga kastoy nga panagdaydayaw. Tapno ni kasta, Apo Diyos, ituloy Apo. mi nga dayawan da ka, pagyamanan da ka, manipod karagiti kaonggan dagiti Yes, puso mi. amen. Benusyon nga rod, ti amin na pasetti, panagdaydayaw mi ti daytoy nga malam, Praise o Apo God. Diyos, o God, ken amin nga mikiadda ka da kami, hallelujah, dawatan mi ken ka nga benusyon ti may second may sa o Diyos, sa di Amen, naman Apo. ti ayan, o Diyos ti may second may sa Apo, Yes, o praise God, God. agtrabaho kami kiadda ka, Apo Diyos, kada kami nga pada ket dawatan mi amin dagitoy o Diyos nga pakpakaas may gaputinaga na po Jesus. Amen Amen and and amen. amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maraydayaw ka, Apo. Wan ituloy tayo nga dayawan iti Diyos sa God nga just nga mangisalakan tayo. Di nadagsan nga awit ko kunana dito, page 71, iti green nga pagkantaan tayo. Hallelujah, iti kantaan tayo, kakapsat. Yet, makuha kami nga, isa nga dapat kumakot. Praise God. Yes. Kakapsat, kastalauna iti pudot dito yung Pilipinas. It's 4 o'clock. If I'm not wrong, iti oras tayo dito. Yes. Ket, 4 o'clock. Yeah, kat amoming talagang palalo ti pudot na. Kat nupikasta is a blessing. Praise God. Ti COVID nga pagbutbut nga na ag-survive iti kastoy nga kapudot ti tiyempo. Praise God, ti just name bag, iso nga mga aywan kada tayo, itikan kanayon, madaydayo ti Dios. O anya kitin, aya aragsa ko, praise God. Kunana ti kanta. O anya kitin, aya aragsa ko, dumalagit ko daya ti Apo, taamin na basol ko, kinadagsan awit ko, inawit amin ni Jesus ko. Awanen, day di awit ko, anadagsan awanen, inawit ni Jesus, naragsak ko na'y itanday to'y puso. Uwan yakitin aya nagsambit, iragsak puno inak malagi, day dinadagsen ngawi akanyak nangipalnet, ne Jesus ko aminen tinangawi. Awanen, day di awit ko anadagsen awanen, inawit ne Jesus, naragsak ko na'y itanday to'y puso, naragsak ko na'y dumalagip ko, naawanen ita tilapet ko, amapan iti ako, taamin abasol ko, pinakawanen ti manlubot ko. Awanen, amen, dahil di awit ko anadagsin awanen, inawit ni Jesus, naragsak mo na'y itanday to'y puso, ikan kantak pinalaos naragsak, ni Jesus anayat tunay kanya, taiso inlapsot na ipinakabaludak, ket itid na waya-waya tibya. Awanen, day di awit ko anadagsan awanen, inawit ni Jesus,
naragsak kunay, itanday to'y puso. Awanen, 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 kay di awit ko anadagsan awanen. Ilawin ni Jesus, naragsak kunay, itanday to'y puso. Amen. Praise God. Hallelujah. Madaydayaw tinapatag nga naganti Apo. May kami manen kada kayo, to'y tikapsat king gayemyo, Pastor and Mrs. Dumalis. Amen. Tapno may kumablaw kada kayo. Itsapay kumakakapsat, nga da kayo amin itang nasalunat. Madaydayaw tinapatag nga nagan ni ti Apo. Kaya't kung kablawan dagiti amin nga iglesia, isong makirada kada kami ti daytoy nga ministry, da kayo nga yaten nga papastor. Gyaman kami kakabsat. Sapay kumata intunubigat ket adda kayo nga nabalegi nga agministro kadagiti so ti Apo. Madaydayaw ti Dios. Okay. Intunubigat maulitak nga makiadda kami to kada kayo nga kakabsat ti ta binalunan ni Pastor Encarnacion. Gyaman kami pastor ti obligasyon, ti awisyo, ket palubos ti Apo intun bigat, ket adda kami to kada kayo, ket ikarkararag tayo ti adaytoy nga special day nga para iti church tayo dita San Felipe. Okay. 66 years church anniversary. Daydayaw ti Apo. So, sapay kumata ti Apo, ket bendisyonan nantoy ti panag daydayaw tayo intun bigat. Daydayaw ti Dios. Dito'y libro ti Matthew Kapitulo 24. Verse 12 ken verse 13. Matthew chapter 24, verse 12 ken hingga ti verse 13. Joy in IV version ko na because of the increase of the wickedness, the love of most will grow cold. But he who stand firm to the end will be saved. Okay. Agsaritak ti daytoy nga walem kakabsat may papandi sao nga the last of the last days. Ti maudi kadagiti maudi nga alaldaw. Daytoy ti maysa nga propesiya padto ni Apo Isus nga imbaga na ditoy nga agsipud ta agadunto ti kinadakes ti ayat dagiti ado lumamiis daw. Okay. So kitaan tayo kakabsat nga daytoy nga padto ket talaga nga makita tayo daytoy akinapudno iso nga imbaga ni Apo tayo nga Jesucristo agarop na subsobran nga 2,000 na tawen daytoy nga padto ket talaga nga matungpal ti sao ti Dios. No kitaan tayo kakabsat nga oray pay ni Apostol Pablo nagsurat kini Timoteo. Kaya't kung nga basaen ti wano mangala adagiti paspasahen. Dito libro ti Timoteo may kadwa nga Timoteo 2 Timothy chapter 3 from verse 1 up to verse 4. Ada dagiti paset nga kayat ko nga ikonektar ijay sao nga panaglamiis nga ayat dagiti ado. Ti sarsaritaan na diyay kakabsat mabalin nga i-aplikar tayo saan lang laeng nga ti church ken saan lang nga ti church kuna kadi ngam mabalin tayo nga i-aplikar iti general. Ay. Kadagiti amin nga
tattao. Saan lang nga ti unag iti church. Dito'y libro ni Timoteo. Ije verse 1, jay 2 Timothy chapter 3 verse 1. Ije NIV version ko na, mark this, there will be terrible times in the last days. Addanto na pagad. Yeah. Nga pasamak kadagiti maud-udi nga aldaw. Okay. Kitaan tayo kakabsat. No kitaan tayo ti napagad nga alaldaw. Saan lang nga dagiti gubat ang mapasamak. Karkararag tayo kini Apo Dios ta iti panagririri may mapanti dispute ti Pilipinas kinti China. Sapay kuma kini Apo Dios ang karkararag tayo kakabsat. Ta no bumtak ti gubat iti daytoy nga dispute between China ken Pilipinas, datayo ti kadaklan nga maapiktaran iti daytoy. Okay. Ngem kitaan tayo saan lang nga dagijay ti napigad. Ngem uray pay dagiti makunkuna akababalin dagiti tattao kadagiti maud-udi nga laldaw, the last of the last days. Iso nga datayon di mawawagan nga last of the last days. Maudi kadagiti maud-udi nga aldaw. Iso nga di verse 1 ti chapter 3 ti book of Timothy, 2 Timothy, nga kuna na nga adanto dagiti napigad nga tiyempo kadagiti maudi nga aldaw. Kaya't ko nga alain, dayjay kunana ijay verse 2, iti dayta nga kapitulo. Ijay kunana nga people will be lovers of themselves. Okay. Nga daytoy dagiti tattao ayaten danto nga nang runa dagiti bagbagida kunana ijay Ilocano. Okay. Apay nga napigad. Apay nga dakes. Apay dakes kaditi mangayat kadagiti bagitayaw. Sigurado saan nga dakes. Ngem ti peggad na kakabsat nga dagiti tattao kunana ijay Ilocano ngamin nga ayaten danto dagiti bagbagida nga nang runa kunana jay. Okay. Tatay kakabsat at dati may nga pasamak nga iso nga si Little May papan diyay makunko na nga pagpagnaan may kunak banlangan. Ngem daytoy nga pasamak no kitaan tayo both sides nga da kami ket ijay inikanda kami lang ti right of way jay nga makipagna. Ngem gapo kadagiti makunko na nga paspasamak. Ket dayta nga basit nga problema, basit kunak ta, basit mait. Ngem kasla dumakkel gaputa daytoy makunko na nga in connection jay makunko nga lovers of themselves. Ti panangayat iti bagi. Okay. Ti panangayat tayo ti bagi tayo saan nga dakes. Ngam jay sao nga panangayat tayo ti bagi tayo anang nang runa nga dayjay ngay alaen tayo dayjay kalintigan ti pada tayo nga tao. Nya, aguman tayo dayjay kalintigan ti pada tayo nga tao. Ket gapo dayjay panangayat tayo ijay bagi tayo kayat tayo nga peneken dayjay tarigagay na. Nya, idinto nga makaaramid tayo ti dakes kuma ti pada tayo nga tao. Ngam gaputan nakakonsentrate tayo ngun ti tao ket nakakitaan na lang di mismo nga bukod na nga bagay. Nga ti pagsayatan na lang idinto nga hanmet nga naimbag. Aguman tayo ti kukwat ti siyasyon numan. Daytoy ti makunkuna asao anapigad.
Adu dagiti tattao, nga gapu ti panangayat da iti bagbagida, anang nangruna. Okay. Yeah. Alaan da dagiti kalintigan, dagiti padada nga tao. Okay. Gaputa, yeah, nakakonsentrate da laang kadagiti bukod da nga bagbagi. Sumarunod jay people will be lovers of themselves, sumarunod jay lovers of money. Ijay panangayat ti bagay, kin ijay panangayat ti pira. Dagiti tattao kadagiti ng aldaw, gapo di jay ti, ulitig, wano'y bagak, ti pirak kat saan nga dakis. Ngem, ti panangusar tayo ti pirak, kin pananggunod tayo, ti saan anaimbag iti pirak, iso ti dakis. Di tay kadi makita kin maobserbaran. Gaputi panangayat ti pirak ti tao, gaputi kayat da pananggunod iti pirak ti tao. Daduma ag-hold up da, daduma agpatay da, daduma lukon da dagiti padada nga tao. Nga uray pay no daduma gayem tayo nga kuna tayo. Ngam gaputi panangayat ti bagi, ken panangayat iti pirak, uray madadael dagiti relasyon. Dagiti agasawa, relasyon ti agkakabsat ti lasag. Relasyon ti agagayem uray pay ti unag ti iglesia. Ken kadagiti sabsabalay kakabsat. Madadael dagiti nasayat a relasyon, nasayaat nga panagkakadwa. Gapo daytoy makunkun nga panangayat ti tao ti bagbagina ng nangruna ken ti panangayat na ti pira. Kakabsat ken gagayem. Kitaan tayo ti aglawlaw tayo. Kitaan tayo ti lubong tayo. Naarami din, kit daytoy, kit mararami din, kit naaramid. Talaga. Ngarod kakabsat adda tayon, ti pudpudno, nga propesiya, ti panakay patungpal na, dagitoy nga padto. Kakabsat king gagayem, adu dagiti nadadael, nga panagkakadwa, uray pay ti komunidad, kakabsat. Ti tao agulbod. Gapu ti pirak. Ti tao patayon na ti pada na nga tao, gapu ti pirak. Gapu ti panangayat, kin pananggunod. Kadagiti kayat ti maysa nga tao. Nga gunuden da dagiti banbanag ang material nga kayat da nga peneken ken kayat da nga ikan tiragsak tibukod da nga bagi ngem saan anaimbag kakabsat ti pananggun udda ket adu dagiti naperde nga relasyon kin panagkakadwa uray pay kadagiti uneg ti pamilya tayo kakabsat isu nga daytoy makunkuna panangayat ti bagi kin panangayat ti pirak kakabsat. Dagiti tattao ken dagiti nya agagayem ken dadumapay nya. Madadael ti panaggagayem. Ngem awanen handa nga gapu jay tarigagay da. Nga matagikwada ti maysa nga banag handa nga i-preserve dijay nasayaat a panagkakadwa ken panaggagayem. Basta magunod dalakit di, dagijay bukod da atar rigagay. Anya pa kakabsat, di versikulo 4. Masarakan tayo di jay maudi nga paset ko na lovers of pleasures rather than lovers of God. Yan. Kaya't adu ti masarakan tayo ditoy, ijay 2 Timothy chapter 3 from verse 1 to 4, ngam dagitoy nga talo adadak kalabanbanag, isulang ti kayat ko nga ikan ti emphasize na daytoy. Ijay maudi kayat ko nga jay kumakun ko nga lovers of pleasures rather than lovers of God. Gapu kakabsat tiragsak ditoy nga lubong. Akayat agunuden ti tao. Tiragsak ti lubong kakabsat pampanunuton nyo ang magatang. Di ba? Magatang. Dakkel tinakay dumana tiragsak tinadyusan. Tatiragsak anadyusan mabalin tayong agragsak. Ngahan tayong aggastos.
ngem tiragsak daytoy nga lubong isut apag kanito ngem gatangen tiragsak daytoy nga lubong. Nga magyaman tayo kakabsat. Tada Dios amang ted tiragsak. Saan lang kakabsat nga tiragsak amagunudan itinadyosan kakabsat. Tiragsak dito'y nga biyag, ti panagserbi tayo. Marikna tayo, iji kaungan, ti puso tayo. Marikna tayo, hanlaan nga jay personal tayo, nudikat marikna tayo, uray pay ti sibubukal a pamilya tayo, magunudan tayo, nya, kahit may raman ti sibubukal a pamilya tayo, nga gragsak, no tiragsak anadyusan, iso ti pilyon tayo. Ngam tiragsak, ragragsak dito'y nga lubong. Okay. Iso tiragsak, nga pakapukawan. Iso tiragsak, nga saan nga agnanayon, apag kanito. Iso tiragsak, amagatang, di tirabaw ti daga. Na magyaman tayo ta daragsak, nga inted niya po tayo nga Hesus Kristo. Iso nga ragsak, saan lang nga di tirabaw ti daga, ngam ragsak ti agnanayon nga awan ti patinggana. Eje Matthew 24 verse 12 to 13. Eje versikulo 13 ko na, but he who stand firm to the end will be saved. Kakabsat, ti kinadakas dito nga lubong. Ti kinadakas kakabsat, ti aglawlaw tayo. Kada tayo nga Kristyano, nunaduma iso dagitoy ti mangted ti panakaupay tayo. Nya. Gapu ti kinadakas ditoy nga biyag. Isot mangitalmed kada tayo. Mangupay kada tayo, mangipababa kada tayo. Ti panagserbi tayo. Ngam imbaga na doy ti pagsayatan na assurance tayo. Di ko na verse 12, because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Gapu ti kinadakes, gapu ti panakaupay, gapu kadagiti makita tayo, aglalo, no dagiti Kristiyano nga kunkuna tayo amamati, ti pakakitaan tayo kadagiti banbanag, amangupay kada tayo, nalaka tayo nga tumamnay. Ngam kabsat kin gayem, agtuloy ka. Pampanunutan tayo nga ti panakaisalakan ket individual. Han tayo nga mabalin, nga ilakam ti siya sinuman. Isot gapo na, eje versikulo 13 ko na, imbaga na ijay, but he who stands firm to the end will be saved. Siya sinuman, ngagtakder, o nagtalinad, ang ingat ipanungpalan, may salakan to. Kapsat kin gayem agtalinad ka, ay ayaten nga papastor, ituloy tayo agtalinad tayong agpastor. Oray pay no, addada dagiti trials kada tayo nga ministro. Siya sinungay ti mangituloy ti trabaho. Siya sinungay ti mangibaklay ti trabaho ti pagarian ti Apo. Kabsat kin gayem magtuloy tayo. Kabsat nga membro nga maupupay. Mabalin nga dadagiti banbanag nga pakaupayam. Nakitam nga mangpalamiis, mangipababa, DJ riknam, tibarang mapanagservay. Ngam kabsat kin gayem, hangga kumanga maupay, taimbaga ni Apo Isos, nga ti agtultuloy ngat panungpalan isuntot may salakan. No saan ka nga agtuloy, kabsat kin gayem, nalawag ditoy, nga rod, nga no agsardeng tayo, tirinugyan tayo. Agsardeng tayo, kadagiti daldalan tayo. Hantayo nga makadanon, ije lugar, nga iso nga ibagbaga ti Apo. Iso nga kabsat, agtuloy ka. Daka man dita abroad, agtuloy ka, agserbay. Sa dinuman tayan tayo, agtuloy tayo. Ituloy tayo, dagiti rinugyan tayo nga trabaho. Agtuloy tayo nga agserbay, kakabsat. Hantayo nga kitaan, dagiti makapaupay. Hantayo nga kitaan, dagitoy, niya, kinadakas dito nga biyag. Tikitaan tayo, kakabsat, nangato kumatikitaan tayo. Kumita tayo kumakan kanayon. Ijay langit. Nga iso nga pagtugawan, tinarian, kinagloryan, ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nakabsat king gagayam, dahito iti mensahe ti biyag. Sapay kuma. At datayon kadagiti maududingal daw. Kuna ni Pablo ti libro ti Roma. At adayon di jay nalikudan tayo. Ngam ti masangwanan tayo. At adayon di napagna tayo. Kaya't nangasawain asa sidegain. Dandanin umay ni Apo Isos. Agtuloy tayo nga agserbay
madaydayaw tinapatay anagan ti Apo. Dahito iti minsay ti biyag, ket sapay kuma oray no basait, ngam nakatulong ko mga nang encourage ka datayaw, ngagtuloy tayo ngag-share by iti Apo. Praise God. Agtuloy ako. Ay, Well. pinagkat na. Page Page 38. 38. Praise God. Agyaman tayo ka na kita nga sasaw ti Apo. Praise the name of the Lord. Love lifted me. Page 38. Ichay, pagkantaan tayo. Hallelujah. Praise God. Limneda kiti basol, jay nadawal taaw, na irimrimak hidin, ajak makalumaw, ngem ti Apo ti taaw, nangeg na ti pukaw, manipod ti jay danong pinagat na. Binagat na, ne Jesus na ayat, binagat na, binagat na, binagat na, ne Jesus na ayat, binagat na. Itit ko amin a puso, nga agserbikin ko na, agyagak anaragsak, kanta at dayaw na, tidakkel nga ayat na, itit ko't kasayatan, kantakin na ayat, panagserbi, binagat na, hallelujah, binagat na, Jesus na ayat, binagat na, binagat na, binagat na, ne Jesus na ayat, binagat na. Napigkan akararwa, awagam ni Jesus, tapno bagkaten naka, manipudjay alum, isu ti Apo ti taaw, daloyon agtulno, isut mangisalakan kinmanubo, hallelujah, binagat na, binagat na, ne Jesus na ayat, binagat na, binagat na, binagat na, ne Jesus na ayat, binagat na. Kakabsat king kagayem, Praise God. ada dagiti tiyempo nga maupay tayo, ada dagiti tiyempo nga lumned tayo, ti panaglayag tayo, ti panakipagna tayo, daduma adu dagiti mangsinga kada tayo, kadagiti daldalan tayo. Gapo ti kinadakis daytoy nga lubong. Kayat ni Satanas ngagserdeng kakabsat. Ngam ibagakin kira kas imbaga ni Apo Isos. Ti agtalinaid aging gati panungpalan, iso ti may salakan. Agtalinaid tayo amin, ngagserbay. Hanggang nga maupay kabsat. Mabalin nga dagiti kakabsat tayo ti lasag, adda dagiti banbanag nga di ngay pagdidiferensyaan tayo. Wano kabsat tayo ti Apo nga nangupay kada tayo. Ngayam kabsat king gayam adda tayon ti maudi nga laldaw. Ket matungpal dagiti siyaw ti Dios. Ti panakay patungpal na dagitoy, isot nagipakita nga pudno ti sarsaritaan ti Apo. Magyaman tayo tati panpanag na tayo, haan nga kan kanayon nga kastoy. Ti kasasaad tayo. Panawan tayo to daytoy nga lubong. Amen. Anapnuan ti kinadakis, napnuan ti lugar apan nakaupay. Magnakakabsat king gayam, agtuloy tayo amin. Hallelujah.
nga agserbi dandanin umay ti Apo. Agkararag tayo. Hallelujah. Nasi kinayat unay nga Dios. Apo dawatin mi nga bendisyonam dagiti amin nga listeners mi, O Lord. Dagiti viewers mi, Lord. Bendisyonam mi da. Bueno, Apo. Ikarkararag mi da Apo Dios ti panagmaymay sami nga makipagna Apo ken ka. Oh, yes, Lord. Ikarkararag mi Apo Dios dagijay a masaksakit. Bueno, Apo. kari. Dagijay nga nag-request Apo Dios. Tultuloy ka kadi Apo. Karkararag mi Apo Dios ni kabsat pina. Bueno, Apo. Dawatin mi Apo Dios oray pay ni Sister Millie Apo. Bueno, kariyo Diyos. Dawatin mi Apo Dios nga agasam dagitoy. Kinitultuloy mo dagijay akakabsat. Isuda Apo Dios nga sanmin nga may naganan nida. Ngem Lord agyaman kami Apo tadda ka nga Dios. Bueno, Apo. Isu nga pagkamangan mi. Yes, Lord. Agyaman kami Apo Dios ti panangagas mo Apo. Bless you. Dagijay nga karkararag mi Apo nga tattao nga isu nga nagsagabada Apo. Gaputi sakit. Magyaman kami in the name of the Lord. Thank you Lord O God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord. Yaman kami Apo. Kadagiti sungbat, dagiti karkararag mi Apo. Yes, so Bendisyonam nga agtultuloy Apo daytoy nga ministry Lord. bueno, Apo. Bendisyonam dagiti adday di Amerika, di Hawaii. Bendisyonam Apo Dios dagiti adday di Italy. Ijay Spain Apo, ijay England, bendisyonam mi da. Yes, so Bendisyonam Apo Dios dagiti adday di Macau, ijay Hong Kong, ijay Singapore Lord. Bendisyonam dagiti adday di Switzerland. Yes, Lord. Dagiti adday di Israel Apo. Yes, Lord. Dawaten mi Apo Dios nga bendisyonam Apo. Dagitoy akakabsat sa dinuman tayanda. Karkararag mi Apo Dios ida. Uray pay dagiti kakabsat mi dito Pilipinas Apo. Yes, Manipo di Mindanao, Luzon, and Visayas. yes, so God. Giyaman kami Apo Dios sikati tumulong Apo kinmang bendisyon. Bendisyonam dagiti trabaho dagiti ministry Apo. Dagiti amin Apo Dios nga na espiritual na programa dawatin mi bendisyonam. Dagiti kakabsat mi Apo Dios ijay Ilocos Norte Apo. Ijay Kalinga Payaw, ijay Isabela Apo. Ijay Tarlac bendisyonam Apo dagitoy. Intintiro nga Pangasinan Apo bendisyonam. Agyaman kami Apo Dios ti kundaway ti panagsurvey Apo. Oh, yes, so Agyaman kami kin ka, madaydayaw tinasantuan nga nagan mo. Ado dagiti kayat mi nga dawatin Apo Dios ngan mamom dagiti masapol ti tunggal maysa. Thank you Lord O God for this ministry. Usarin na kami Apo ti pakaydaydayawam hanga da kami ti may daydayaw ngam sika Lord ti may daydayaw. Agyaman kami Apo kin ka gapoy tinagan ni Apo Isus. Amen. Thank you. Thank you Praise the so name of the much. Lord. Hallelujah. Gyaman kami. Gyaman kami. Hallelujah. Thank you so much. And follow us again, Kakabsat. Next Saturday, Palubos ti Apo. Same time. Mga 4 o'clock. Itinating nga oras. Praise God. Kat, Dumahan kami nga on time, kakabsat gaputa, daytoy basta every Saturday ti malam. malam. Nadamahan kami nga on time gaputa tatay ket medyo agmadi-madi diyay signal tayo nga agyaman tayo ta at least adalat ta tigundaway tayo nga agministro. Okay. Daytoy ti kabsat king kayemo yo Pastor and Mrs. Dumalis. Yigmi kada kayo tinaimbag nga oras tayo amen. And God bless us all. Po naman, Hallelujah. tidalan ko Praise diya. God. Praise God. Po naman, Tidalan ko ti ayan, taatan ni Jesus kanya. Palabusan nagna, agkantakin agresan, punwang tidalan ko ti ayan. Punwang tidalan ko ti ayan, taatan ni Jesus kanya. Palabusan nagna, agkantakin agresan, punwang tidalan ko ti ayan. Amen. And thank you God for bless us all and bye-bye. Thank you for watching.